Shalom, salam damai saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Puji dan syukur kita kepada Tuhan karena walaupun saat dunia dilanda wabak penyakit, tetapi kita masih dapat beribadah kepada Tuhan dalam ibadah online ini. Puji Tuhan. Marilah kita mengucapkan doa Bapa kami dan pengakuan iman Rasul. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang empunya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pengakuan iman Rasul. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang yang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengakuan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Sekarang, marilah kita memuji dan menyembah Tuhan. Sebelum itu, marilah kita berdoa, dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Allah Bapa yang berada di surga, terima kasih Tuhan karena Engkau telah memberikan sekali lagi waktu untuk kami bersama beribadah kepada Tuhan pada hari ini. Bapa di surga, sucikan dan kuduskanlah kami Tuhan untuk layak memuji Engkau pada hari ini. Terima kasih Tuhan, pimpin kami dari awal hingga akhirnya kebaktian kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Tuhan izinkan sesuatu terjadi, semua karena untuk kebaikan kita. Dan bila tiba waktunya, Tuhan berkuasa untuk memulihkan hidup kita dan negara kita dari ancaman wabak penyakit ini. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti
waktu Tuhan pasti yang terbaik. Dalam keadaan dunia sekarang dilanda wabak penyakit corona, semua hati kita berasa resah gelisah, kelang kabut dan tak menentu rasa hidup. Tetapi ingat, masih ada seorang penolong bagi kita, yaitu Yesus. Dia tak pernah jauh dari kita, dia hanya sejauh doa. Marilah kita mengangkat lagu, dia hanya sejauh doa, sebagai keyakinan bahwa dia selalu ada bagi kita. Bila
Sekarang marilah kita mempersiapkan hati kita untuk persembahan pemberian. Sebelum itu, marilah kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Bapa yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih atas segala berkat yang Kau telah berikan kepada kami di sepanjang minggu ini, Tuhan. Sebentar nanti kami mau memberi kepada Tuhan, berkati setiap tangan yang memberi, berkati juga majikan kami, Tuhan. Terima kasih Tuhan, semuanya ini untuk pekerjaan Tuhan di muka bumi ini. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Sementara persembahan dijalankan, marilah kita menyanyikan lagu Carilah Dulu Kerajaan Allah. Semuanya kan ditambah padamu. Haleluya, haleluya. Carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya, dan semuanya kan ditambah
Tuhan pada hari ini diambil dari Injil Lukas pasal 1 ayat 57 hingga 66. Injil Lukas pasal 1 ayat 57 hingga 66. Kelahiran Yohanes Pembaptis. Apabila tiba masanya Elizabeth bersalin, dia melahirkan seorang anak lelaki. Semua jiran dan sanak saudaranya mendengar betapa baiknya Tuhan terhadap Elizabeth, dan mereka ikut bersukacita dengan dia. Setelah bayi itu berumur 8 hari, mereka datang untuk menyunat dia. Mereka hendak menamakan bayi itu Zakaria menurut nama bapaknya. Tetapi ibunya berkata, "Jangan, dia harus dinamakan Yohanes." Mereka berkata kepadanya, "Tetapi tidak seorang pun antara sanak saudaramu bernama begitu." Lalu dengan isyarat mereka bertanya kepada bapa bayi itu nama yang hendak diberikan pada anaknya. Zakaria meminta sebuah papan tulis lalu menulis, namanya Yohanes. Mereka semua heran. Pada masa itu juga Zakaria dapat bercakap semula lalu mula memuji-muji Allah. Semua jirannya ketakutan dan berita ini tersebar di seluruh pergunungan Yudea. Semua orang yang mendengar berita itu berkata dalam hati, "Anak ini tentu akan menjadi orang besar." Mereka berkata demikian karena nyata sekali kuasa Tuhan menyertainya. Demikian firman Tuhan. Reverend Jackie Lau akan menyampaikan khotbah yang bertema Tuhan berserta dengan dia. Shalom saudara-saudari sekalian. Dalam satu pelawatan saya ke China, saya bertemu dengan seorang pemandu taksi. Dalam pembawaran, saya mengenai namanya. Daripada nama dia, saya ketahui dia dilahirkan pada musim sejuk. Kerana ada dalam satu perkataan dalam namanya itu menggambarkan pandangan musim sejuk. Nama kamu diberikan oleh siapa? Adakah yang mempunyai makna yang khas ataupun harapan ibu bapa kamu? Nama Yohanes Pembaptis diberikan kepadanya oleh Tuhan melalui malaikat, yang bererti Tuhan itu Maha Penyayang. Malaikat meramalkan bahawa Yohanes Pembaptis akan dikuasai oleh Roh Kudus di dalam kandungan ibunya. Dan dia mempunyai kuasa seperti Nabi Elia untuk memimpin banyak orang Israel kembali kepada Tuhan. Apakah harapan ibu bapa kita untuk kehidupan kita? Apakah rancangan hidup kamu sendiri? Adakah rancangan kamu telah dicapai? Dalam rancangan hidup kita, adakah kita telah mematuhi rancangan Tuhan dalam kehidupan kita? Marilah kita mempercayai kepada Tuhan, taat kepada Tuhan, dan mengalamilah bimbingan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita seharusnya ada harapan untuk masa depan berdasarkan kehendak Tuhan. Ibu bapa Yohanes Pembaptis mendapat anak pada umur yang sangat tua. Kegembiraan mereka tidak dapat ditahan. Namun, dengan rencana hidup Yohanes Pembaptis, pasangan Zakaria membesarkan Yohanes Pembaptis sesuai dengan kehendak Tuhan. Yohanes Pembaptis sangat berpengaruh dalam kehidupan dia. Pengaruh yang dia bawa kepada orang Israel ada kerana dia sesuai dengan rencana Tuhan dalam hidupnya. Oleh itu, saudara-saudari yang dikasihi, kita harus memahami rancangan Tuhan dalam hidup kita. Kerana waktu kita berada dalam kandungan ibu, Tuhan sudah mengetahui kita. Dalam Mazmur bab 139 ayat 16 berbunyi begini. Engkau melihat aku semasa aku dalam kandungan ibuku. Jangka masa hidupku sudah ditetapkan dan dicatat di dalam kitabmu, bahkan sebelum satu hari pun bermula. Saudara-saudari sekalian, waktu kita dalam kandungan ibu, Tuhan sudah mengenali kamu. Dan Tuhan ada rancangannya untuk kamu. Adakah kamu mengikut rancangan Tuhan terhadap kamu? Terdapat juga dua orang dalam Alkitab.
Salah satunya dipilih oleh Tuhan dari kandungan ibunya. Dan yang satu lagi dipilih oleh Tuhan pada usia budak. Yang pertama ialah Hakim Simpson. Dan yang satu lagi ialah Nabi Samuel. Simpson dipersiapkan oleh Tuhan untuk menjadi hakim orang Israel sejak dia masih dalam kandungan ibunya. Akan tetapi, Simpson tidak sepenuhnya melakukan kehendak Tuhan. Simpson telah jatuh cinta dengan wanita bangsa lain dan akhirnya dia mati sengsara. Nabi Samuel, dia dipilih oleh Tuhan pada usia budak kecil. Nabi Samuel yang disiapkan Tuhan oleh orang Israel. Dia memelihara kehendak Tuhan sepanjang hidupnya dan tidak pernah mengecewakan Tuhan. Waktu Nabi Samuel meninggalkan dunia, semua orang Israel datang berkumpul untuk meratapinya. Kehendak Tuhan sangat bernilai dalam hidup kita. Mazmur 139 ayat 17 berbunyi seperti ini. Ya Allah, betapa sukanya fikiranmu bagiku dan betapa banyak jumlahnya. Ya, Tuhan ada rencana yang cantik untuk kehidupan kamu. Adakah kamu studi mengikuti rencana Tuhan? Tuhan mempunyai kehendak dan janji yang indah dalam hidup kita. Selagi kita menjalani setiap hari hidup kita sesuai dengan kehendak Tuhan, janji Tuhan akan ditunaikan dalam kehidupan kita. Tuhan akan memberkatikan semua perkara di dalam kehidupan kita. Tuhan mempunyai banyak perkara yang indah bagi kita yang mengasihi dan mempercayai dan mematuhi ajaran Tuhan. Mematuhi kehendak Tuhan, kita akan diberkatikan dalam kehidupan kita. Kami mungkin mempunyai banyak ketidakpastian dan bahkan ketakutan mengenai masa depan. Janganlah kita mempersoalkan bimbingan Tuhan, tetapi hanya percaya dan taat kepada Tuhan. Jangan persoalkan pimpinan Tuhan. Percaya dan patuhlah. Tuhan tahu bahawa semua kita ada. Lebih daripada pengetahuan kita terhadap kita diri sendiri. Tuhan mengenali kita sejak kita masih dalam kandungan. Seperti dalam Mazmur 139 ayat 16 yang tadi kita sebutkan. Waktu kita masih dalam kandungan ibu, Tuhan sudah mengenali kita. Tuhan tahu segala-gala tentang kita. Tuhan tidak terlupakan kita. Kami tidak pernah menghitung rampung kami diri sendiri. Tetapi Tuhan mengetahui setiap sesuatu tentang kami. Dalam Lukas bab 12 ayat 6 ayat 7. Seperti yang dikatakan oleh mari kita baca buku Lukas bab 12 ayat 6 hingga 7. Buku Lukas bab 12 ayat hingga 6-7. Bukankah 5 ekor burung pipit dijual seharga 2 sen? Meskipun demikian, tidak seekor pun dilupakan oleh Allah. Sebenarnya, rambut di kepala kamu pun telah dihitung semuanya. Oleh itu, janganlah takut kerana bagi Allah, kamu lebih berharga daripada burung pipit. Tuhan ketahui segala-gala mengenai kami. Tuhan lebih mengenali kami daripada kita diri sendiri. Seperti yang dikatakan oleh pemazmur, harapan kita tergantung kepada Tuhan. Dan mereka yang datang daripada Tuhan tetap diam. Mari kita sama-sama membaca buku Mazmur 39 ayat 8 dan ayat 10. Mazmur bab 39 ayat 8. Apakah yang boleh aku harapkan ya Tuhan? Aku berharap kepadamu. Ayat 10. Aku diam dan tidak membuka mulutku kerana inilah perbuatanmu. Ya, seperti pemazmur ceritakan. Apa yang datang daripada Tuhan, kita diam sahaja. Kerana Tuhan mengenalikan kami. Kerana Tuhan sediakan semua perkara yang baik untuk kami. Kami harus percaya kepada Tuhan dan patuh kepada bimbingan Tuhan. Apa yang boleh kita harapkan? Tuhan tentu baik.
Tuhan Yesus bahkan mengajar kita untuk mencari kerajaan Tuhan dan kebenaran Tuhan terlebih dahulu. Dan semua yang lain Tuhan akan sediakan kepada kita. Matius 46 ayat 33. Matius 46 ayat 33. Sebaliknya, utamakanlah perintah Allah dan lakukan kehendak-Nya. Lalu Allah akan memberikan semua itu kepada kamu. Jadi, utamalah ajaran Tuhan. Utamalah kerajaan Tuhan. Yang lain, Tuhan akan sediakan untuk kamu. Dalam kehidupan kita, apa tempat Tuhan ada dalam kehidupan kamu? Di manakah Tuhan dalam rancangan hidup kamu? Sekali lagi, kita utamakanlah Tuhan. Mengikutilah kehendak Tuhan. Dan tepatlah kepada janji Tuhan. Dan yang lain, Tuhan akan karuniakanlah kepada kita. Yang kita harus buat, mengikut kehendak Tuhan dan petunjuk Tuhan. Kadang-kala kita akan dalam kesusahan dan cabaran dan penakutan. Kita tak tahu ke mana kita harus menuju. Kita mungkin tidak dapat memahami mengapa penderitaan ini, cabaran ini, kesusahan ini perlu dialami oleh kita. Tetapi selama kita percaya kepada Tuhan dan taatilah kepada Tuhan, Allah akan menarik kita keluar daripada semua kesusahan ini. Mari kita baca Mazmur 40 ayat 2 hingga ayat 3. Mazmur 40 ayat 2 dan ayat 3. Aku menanti pertolongan Tuhan dengan sabar. Lalu Dia memperhatikan aku dan mendengar seruan aku. Dia menarik aku dari lubang yang berbahaya dan bayar yang berlumpur. Dia meletakkan aku di atas batu sehingga langkahku kukuh. Saudara-saudari, kita hanya perlu percaya kepada Tuhan, patuh kepada Tuhan, doa kepada Tuhan. Tuhan akan membimbing kita keluar daripada segala cabaran dan kesusahan. Dua perkara yang sangat penting kita pelajari daripada buku Lukas bab 1 ayat 57 hingga ayat 66 daripada kisah kelahiran Yohanes Pembaptis, yaitu tetapkanlah harapan masa depan kita dengan kehendak Tuhan dan jangan mempersoalkan kepimpinan Tuhan. Percaya dan patuhilah. Mari kami berdoa bersama-sama. Oh Tuhan Bapa kami di syurga, bimbingan Engkau tidak akan bersalah kerana Engkau mengenali kami daripada Engkau mengenali kami sejak kami masih dalam kandungan ibu. Dan Engkau adalah Tuhan yang Maha Esa dan Tuhan yang penuh dengan kasih sayang. Oh Tuhan, pimpinlah setiap langkah kami. Kami sudi dan patuhilah bimbingan Engkau. Kerana segala-gala kebaikan kami adalah di dalam Engkau. Oh Tuhan, kami tidak akan tanya, kami akan ikut. Semoga Engkau terus bimbinglah kami dan memberkatilah kami semua. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sekarang marilah kita bersatu di dalam doa bagi mendoakan beberapa perkara doa syafaat. Mari kita berdoa. Pertama, kita berdoa bagi pemulihan seluruh negara dari penyakit COVID-19. Kedua, kita berdoa untuk kebangkitan rohani supaya banyak jiwa bertaubat. Ketiga, kita berdoa bagi semua orang yang bekerja di masa COVID-19 ini agar tetap dalam lindungan Tuhan. Dan keempat, kita berdoa bagi orang yang sakit, anak yatim piatu, para balu, ibu tunggal, orang yang tiada tempat tinggal, yang tiada pekerjaan, meminta Tuhan melindungi mereka. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur di atas berkat Engkau telah berikan pada kami, di atas pelindungan Tuhan kepada kami di sepanjang musim wabak penyakit ini Tuhan. Engkau tetap memelihara kami. Terima kasih Tuhan. Dan kami berterima kasih juga untuk firman Tuhan yang telah kami dengar sebentar tadi. Biarlah firman Tuhan itu tetap tertanam di dalam hati kami, membawa kami lebih bertumbuh berbuah lebat di dalam Tuhan. Biarlah kami tetap memiliki iman yang teguh Tuhan di dalam
kehidupan kami. Bapa yang berada dalam kerajaan surga, pada saat ini Tuhan kami mau berdoa bagi negara kami dan seluruh dunia ini yang dilanda wabak penyakit ini Tuhan. Kami berdoa agar kuasa pemulihan Tuhan memulihkan kembali dunia kami ini Tuhan, negara kami dan negeri kami Tuhan. Kami berdoa agar Tuhan bekerja dan agar Tuhan memberi kami semua anak Tuhan penuh dengan iman walaupun dalam musim begini Tuhan. Kami juga berdoa agar Tuhan memampukan kami untuk tetap kuat menghadapi cabaran yang telah kami rasakan pada saat ini Tuhan. Bapa di surga, kami juga mau berdoa untuk semua umat Kristen Tuhan, supaya kami tetap memiliki iman yang teguh, walaupun kami di dalam cabaran seperti ini Tuhan, biarlah kami tetap beriman teguh pada Engkau ya Tuhan. Karena Engkaulah satu-satunya yang akan membawa kami kepada kehidupan yang kekal dan abadi. Bapa di surga, pada saat ini juga Tuhan, kami mau berdoa bagi mereka yang bekerja dalam musim ini, supaya darah Tuhan tetap menutup bungkus mereka, supaya semua mereka yang bekerja Tuhan tetap dalam pelindungan Engkau. Bapa, kami juga mau berdoa untuk pemulihan negara kami biar terjadi sesuai dengan rencana dan kehendak Tuhan, karena kami tahu semuanya pasti terbaik mengikuti masa Tuhan. Bapa di surga, pada saat ini juga kami mau berdoa untuk mereka yang sakit dimanapun mereka berada Tuhan. Apapun keadaan mereka, terutamanya kami berdoa untuk sis Florida yang masih lagi berada di hospital. Kami menyerahkan dia ke dalam tangan Tuhan, supaya Tuhan tetap memberi kekuatan kepada sis Florida dalam menanggung sakit ini Tuhan. Dan kami berdoa untuk ahli keluarganya, supaya Tuhan tetap memberi penghiburan kepada keluarganya Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa bagi mereka yang memerlukan pekerjaan pada saat ini tengah mencari pekerjaan. Kami berdoa agar Tuhan juga membuka jalan bagi mereka untuk mereka dapat mencari pekerjaan, karena semua kami memerlukan sesuatu untuk kami hidup di dunia ini Tuhan. Kami hanya bersandar kepada kasih Engkau ya Tuhan, karena Engkaulah Allah yang penuh kasih dan akan memelihara kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sekarang kita ada panggilan dari Bishop Ong Hwai Tek. Pergelutan besar kita adalah doa yang tidak dijawab. Keperluan besar kita adalah mempunyai iman dan perspektif yang betul. Yesus mengumpulkan ini untuk kita. Imam sebiji sawi adalah memadai untuk mengalihkan gunung. Dalam Matius pasal 17-20. Ini bukan mengenai kita, ini mengenai Tuhan kita. Iman kita terletak pada dua perkara yang tidak dapat diubah. Janji-janji setia Tuhan dan karakter yang benar. Dalam Ibrani pasal 6 ayat 16 hingga 18. Biarlah doa iman kita bangkit. Biarlah perspektif kita selaras dengan perspektif Tuhan. Biarlah gunung-gunung kebencian, pandemik, pengangguran, penindasan, iblis dan semua perkara yang menghalangi rancangan Tuhan dialihkan ketika kita berdoa sesuai dengan kehendak Tuhan. Itu berita yang disampaikan oleh Bishop Ong Hwai Tek. Saudara-saudari sekalian, Tuhan kita Yesus Kristus berkata, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu dan dengan segenap akal budimu, dan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Saat ini, mari kita mengaku dosa kita bersama di hadapan Tuhan. Mari kita bersama-sama mengucapkan doa pengakuan dosa bersama-sama. Allah yang Maha Pengasih, kami mengaku telah berbuat dosa, baik dalam perkataan, fikiran, maupun tingkah laku sering menyakiti hatimu. Hal yang harus dilakukan, tidak dilakukan, malah sebaliknya,
Hal yang tidak seharusnya dilakukan, kami telah melakukannya. Kami mengaku tidak mengasihimu dengan segenap hati dan juga tidak mengasihi sesama seperti diri kami sendiri. Tidak sungguh-sungguh melakukan keadilan dalam hidup bermasyarakat. Tidak memelihara segala ciptaanmu dengan baik dan juga tidak memberitakan kebenaran Injil. Ya Tuhan, saat ini dengan hati yang hancur dan penuh dengan penyesalan, kami berdoa supaya melalui anak-Mu Yesus Kristus mengampuni segala kesalahan dosa kami, berikan kekuatan dan bimbinglah masa depan kami, agar kami dapat menjalani kehendak-Mu yang berkenan dengan memuliakan nama-Mu. Doa pengampunan. Allah yang Maha Kuasa dan yang Maha Pengasih telah berjanji memberi anugerah pengampunan dosa bagi orang yang datang padanya dengan hati yang ikhlas dan taat padanya. Saat ini, semoga Tuhan menyatakan belas kasihan-Nya melalui Yesus Kristus mengampuni segala kesalahan dosa kita. Ya Tuhan, berikan kekuatan kepada kami, supaya dengan kuasa pertolongan Roh Kudus, terus melindungi dan memelihara kami sampai selama-lamanya. Amin. Nasihat penghiburan. Saudara-saudari, Tuhan Yesus menasihati dan menghiburkan hati mereka yang datang padanya dengan berkata, marilah kepadaku, semua yang letih lesu dan beban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Demikianlah juga yang dikatakan Rasul Paulus bahwa Yesus datang ke dunia ini adalah untuk menyelamatkan orang yang berdosa. Yesus Kristus Tuhan kita berkata, damai sejahtera-Ku tinggalkan bagimu. Damai sejahtera-Ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Semoga damai sejahtera dari Allah berserta dengan kamu sekalian. Juga berserta dengan kamu. Mari kita mengucapkan salam damai dengan ahli keluarga kita. Doa pengharapan. Hati kamu haruslah berharap kepada Tuhan. Hati kami mahu berharap padanya. Kita haruslah bersyukur kepada Tuhan. Bersyukur kepada Tuhan adalah tindakan yang seharusnya. Walau dimanapun kami berada, kami mau bersyukur kepada Allah yang Maha Kudus, Maha Tahu, dan Allah yang tidak dapat dibatasi waktu. Semuanya ini adalah seharusnya kami lakukan sebagai suatu tanggung jawab kami kepada Tuhan. Oleh yang demikian, kami berserta dengan malaikat dan tentera surgawi mahu memuji dan memuliakan nama-Mu dengan berkata, Kudus, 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 Kudus Allah pencipta langit dan bumi. Kudus, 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 Allah adalah Allah yang di atas segala Allah. Amin. Allah yang Maha Kuasa berbelas kasihan kepada kita telah mengutuskan anaknya yang tunggal, Yesus Kristus, datang ke dunia ini untuk menyelamatkan manusia yang berdosa. Dia rela mempersembahkan dirinya mati di atas kayu salib sebagai korban penghapusan dosa. Dia juga menetapkan jamuan kudus dan menyuruh kita semua menjalaninya untuk memperingatkan kita bahwa dia rela diseksa dan dibunuh demi dosa kita. Mulai sekarang sampai kedatangan Tuhan Yesus yang pada kedua kalinya. Pada malam Yesus diserahkan, dia mengambil roti dan mengucap syukur. Lalu membagikan roti itu kepada muridnya. Muridnya sambil berkata, ini tubuhku yang diberikan untuk kamu. Berbuatlah demikian untuk mengenang akan aku. Setelah itu, Yesus mengambil sebuah cawan yang berisi wine. Dia mengucap syukur kepada Allah, lalu memberikan cawan itu kepada muridnya. Lalu berkata, inilah darahku yang dicurahkan untuk banyak orang. Darah yang mengesahkan perjanjian Allah. Berbuatlah demikian untuk menenangkan akan aku. Oleh itu, kita harus memberitakan rahasia dari keimanan yang diperoleh melaluinya.
Mari kita ucap bersama. Kristus telah mati. Sekarang ini Kristus telah bangkit dan akan datang kembali. Bapa Syurgawi, Engkau adalah Allah yang kekal. Engkau telah menyatakan belas kasihan, mengampuni dan telah memungkinkan kami untuk jadi bahagian dalam keanggotaan-Mu yang hidup. Dengan terucap terang darah-Mu dan dengan firman-Mu, terus memelihara iman kerohanian kami sekarang ini. Dalam menjalani kehidupan harian, kami memohon Allah sendiri mencurahkan damai sejahtera kepada kami. Berikanlah juga kepada kami kekuatan dan tekad untuk tetap setia, mengasihi-Mu, melayani-Mu. Semua ini kita minta atas nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Pujian kemuliaan bagi Tuhan. Mari kita ucap bersama. Biarlah segala kemuliaan dikembalikan kepada Allah. Damai sejahtera di bumi diberikan bagi orang yang berkenan padanya. Kami memuji, menyembah, dan memuliakan-Mu. Semoga puji, syukur, dan kemuliaan diberikan kepada Allah Bapa yang di syurga, Allah yang bertakhta memerintah seluruh ciptaan-Nya. Ya Tuhan, anak tunggal-Mu, Yesus Kristus, yang adalah juga anak domba Allah, ampunilah segala kesalahan dosa yang ada di bumi ini, dan kasihilah kami. Dengarkanlah seruan doa kami ini, ya Allah. Ku yang duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Kristus adalah kudus adanya dan juga satu-satunya Allah kami, di mana dalam Kristus dan Allah Roh Kudus adalah setara adanya. Amin. Mari kita menerima perkataan daripada Tuhan. Semoga damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Kiranya juga Allah yang Maha Kuasa, Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, memberkati kamu sekalian mulai kini sampai selama-lamanya. Amin.